Mais uma categoria. Quem será o vencedor do prémio Árbitro ou Juiz? O Tikai deve saber. Para apresentar este prémio convosco, Tikai. Boas ora. Boa noite. Modi ki nho rita? Mo ki mi, ki manera ki mi rita? Não. N pergunta si nho rita tudu dretu. Bom, na paz di Deus, intertido por parte, contemplando o tempo e remando contra a maré. Que assim seja. N kre fla nho ma N ta muitu kontenti i muitu satisfetadu pa sta li oji, na un mumentu muitu inpurtanti. Pa N fla nhos tanbe ma N sta muitu nervozu pamodi pur dos motivu. Pergunta-m kual é motivu. Kual é motivu? Primeru motivu purki é di muitu satisfason, é un grandi orgulhu pa Kabu Verdi, né? Pa N ta li sen sen pa N oia la fundu ku genti so rixu, gordu, valenti i tamanhu ki ta riprizenta Kabu Verdi na mundu interu. Grasas a es, e tenenu Kabu Verdi riba la. Paima pa tudu diportita i ajentis disportiva. Nha genti, forti bunitu. Gordu. Rixu, valenti i tamanhu. Gordu, rixu, valenti i tamanhu. Izatamenti. Tudu kel-la é pur koza di disportu. Izatu. I sugundu motivu ki N ta muitu nervozu, é un grandi orgulhu pa mi tanbe oji, pa N sta na ladu di es grandi sinhor da kuitura kabuverdianu. N ta lenbra mi ku dos anu kantu el parse na tilivizon. É ka pamodi el é más bedju ki mi, sô ki ten idadi más txeu. Enton, isu é mutu bon pa mi. Nton, nhos da palma ben forti pa sinhor Lolita. É bon faze omenajen, é bon rekonhese algen antis di móre. I N atxa ma ten un algen ki rekonhese es sinhor li numa forma mutu spesifiku, pamodi e kanta-l na un múzika mutu bunitu. Kel sinhor ki txoma Grace Évora kanta, Ê Lolita, ai ai ai, ê Lolita, ai ai ai, ê Lolita. Kel Lolita la é fema. Ai, oh, diskulpa, N pensa mi era bo, ma é bo mé, tudu é Lolita. Ben, dja N sta na saída, mas antis di N bai, N kre fla nhori ma na Ilha Santiagu oji nu sta di parabéns. Pamodi? Pamodi? Oji disportu tudu algen sa faze. Tudu algen sa faze, ainda pur sima dipos ki sai un tipu di muzika na Ilha Santiagu ki ta fladu kotxipó. La na kel fundu la ten un plon i un i un pó. É dizer ku tximi. Kotxipó é un nova muzika ki sai na Kabu Verdi. Enton é un muzika ki ta tokadu 300 kilómetru pur óra. Sima Es txiga antis del ranka. I pa receita li na Santo Anton, N ka sabe se es música dja txiga li sim ou no, mas N kre dexa un receita. Há dias, uma senhora di Ponta d'Água na Praia, né, Komesaba fazê se se exersisu fiziku, a e tinha 150 kilus. Na uma simana e fika ku 50 kilus so na dansa kotxipó. É verdadi. É verdadi, sim, sabe sim, juro. E si bu kizer antis di N bai propi até N pode inxinau dansa kotxipó pa ka fika sen inxinau. Então sai na la lora bu mostra-m um bocadinho. Bom, su ben, ben, ben. Um kuzuku. Viado aí. Ah, tem que subir cards primeiro. Fez é primeiro, depois me atrás do bom. Oita manhã! Usa na manso manso, bem? Sem farina. Queria que acabou, a casa da, a casa direito, sacudi na manso manso. Sacudi na manso manso. Nhorigota! Nhorigota! Palmas más forte pa nos Kotxipó. Un kre prende-l propi. Ma oiá, pa N prende-l N ten ke bai faze uns tenpu di izersisu físiku tanbe pa N prepará fizikamenti purke sinon mi N ten ki 70 N ta bai txia 80 kilu. Agora vamos passar para um momento mais sério, não é? Exatamente. É, verdade, verdade. São parte fundamental de qualquer jogo e fazem cumprir as regras. Mas esta noite, os nomeados para árbitro juiz são também estrelas em destaque nesta gala. E os nomeados são. Árbitro do ano: Fabrício Duarte, futebol. Irene Silva, handebol. Marcos Kamala, atletismo. E o vencedor é. Tcharararam! Tcharararam! Tchan! Fabrício Duarte! Palmas para ele! Boa noite. Uh, nunca preparar nenhum discurso também. Mas, primeiramente, eu queria agradecer à Direção-Geral de Desporto, ao Ministério de Desporto e ao Sr. Ministro por esse grande evento. É só assim que tudo nós, atleta, tudo nós, desportista, não te vá para casa e não te, não te lutar para o próximo ano nós estar ali também. É só assim que não te tem moral, é só assim que não te tem coragem e é só assim que não te leva desporto de Cabo Verde lá de cima. Muito obrigado. Antes de passarmos para nossa própria, próxima distinção, queria pedir um aplauso bem forte a esses dois artistas, o Tikai e o César, porque é um momento inédito na história do teatro de Cabo Verde juntar esses dois no mesmo palco. Então ele pode ser Tikai e eu pode ser Tilabanta. Tem que ficar. E agora.